ṣe bẹ́yìn bàbá mi mọ́nímọ́ní ẹ̀yin bàbá mi mọ̀nìyàn ẹ̀yin Yorùbá náà lẹ́ni ọ̀rọ̀ kì í yípo láì nídìí ohun gbogbo ló ní làbárì bọ́mọdé ò bá bá ìtàn wọn á bá àrọ́bá àkọ́kọ́ mo kọ́kọ́ ṣèbà lọ́wọ́ gbogbo orí adé o mo ṣèbà níwájú gbogbo ọrùn lẹ̀kẹ̀ gbogbo ẹ̀yin ayinba pátápátá ni mo kí gbogbo ẹ̀yin ìyáàfin mo kí gbogbo arọ́kin pátápátá nílẹ̀ Yorùbá ìbà lọ́wọ́ gbogbo ọ̀ṣìn ìbà lọ́wọ́ gbogbo ọ̀rà kí n tó sọ lórí ọba nílẹ̀ Yorùbá ẹ jọ̀ọ́ ẹ má ṣì mí gbọ́ o ọba tí mo bá dákọ gbẹ̀yìn kì í ṣe pé òun ló gbẹ̀yìn nínú ọba o bóyá mo dákọ ọba kan sì kejì kò pé kò lágbára nínú ọba tó wà nílẹ̀ Yorùbá yín máa sọ ìlú wọn àtòkọ oyè wọn ẹ̀yẹn máa bá ń fowókọ kún tí n bá ti ń dákọ àwọn kábíyèsí yìí nítorí àkókò ni o wọ́n ní ení ẹ̀ wá kí ọ̀rọ̀ ó lè bá a yá. àgọ́ láàfin ìbà láàfin kádé ó pẹ́ lórí gbogbo ọba nílẹ̀ Yorùbá Ọọ̀ni tilé Ifẹ̀ ọba ní bá mi Aláàfin tìlú Ọ̀yọ́ ọba ní Aláké tilẹ̀ Ẹ̀gbá ọba ní Olúbàdàn tilẹ̀ Ìbàdàn ọba ní Àwùjalẹ̀ tìlú Ìjẹ̀bú ọba ní Ṣọ̀ún ti Ògbómọ̀ṣọ́ ọba ní Ọ̀ṣinlẹ̀ Òkè Ọ̀nà Ẹ̀gbá ọba ní í ṣe Olówú tìlú Òwu ọba ní í ṣe Àgùrá ti Gbàgùrá ọba ní í ṣe Oníbàrà tìlú Ìbàrà ọba ní í ṣe Àtaọ́jà tìlú Òṣogbo ọba ní í ṣe Déjì tilẹ̀ Àkúrẹ́ ọba ní í ṣe Òṣèmọ̀wé ti Oǹdó ọba ní í ṣe Ọlọ́fà tìlú Ọ̀fà ọba ní í ṣe Ọwá Òbòkun tilẹ̀ Ìjẹ̀ṣà ọba ní í ṣe Ọ̀kẹ̀rẹ̀ tìlú Ṣakí ọba ní í ṣe Olúwo tìlú Ìwó ọba ní í ṣe Tìmì tilẹ̀ Ẹdẹ ọba ní í ṣe Àkárìgbò tilẹ̀ Rẹ́mọ ọba ní í ṣe Olómù ti Òmù-àrán ọba ní í ṣe Ọ̀ràngún tilé Ìlá ọba ní í ṣe Ibà Kìṣí Akìrun tìlú Ìkìrun ọba ní í ṣe Ògúnṣúà ti Mọdákẹ́kẹ́ ọba ní í ṣe Olúfì ti Gbọ̀ngán ọba ní í ṣe Olówú ti Òwúkúta ọba ní í ṣe Ọbàlùfọ̀n Aláyémọ́rẹ́ tí Ẹfọ̀n Alàyè ọba ní í ṣe Olú ti Igbóọrà ọba ní í ṣe Ẹlẹ́rìn ti Ẹ̀rín Ilé ọba ní í ṣe Akire tìlú Ìkirè ọba ní í ṣe Aláyégún ti ìlú Ọdẹ Òmu ọba ní í ṣe Ẹ̀wí ti Adó Èkìtì ọba ní í ṣe Onígbìn ti Òkè Ìgbín ọba ní í ṣe Ọwá tìlú Ìgbàjọ ọba ní í ṣe Elése tìlú Ìgbàjà ọba ní í ṣe Asẹ́yìn tilẹ̀ Sẹ́yìn ọba ní í ṣe Alápòmù ti ìlú Apòmù ọba ní í ṣe Onígbẹ̀tì tilẹ̀ Ìgbẹ̀tì ọba ní í ṣe Arè tilẹ̀ Ìrè ọba ní í ṣe Ọlọ́fin tìlú Ìlíṣàn Rẹ́mọ ọba ní í ṣe Olómù tìlú Òmùpó ọba ní í ṣe Oníjàgbó tìlú Ìjàgbó ọba ní í ṣe Olúsìn ti Ìsànlú Ìsìn ọba ní í ṣe Elékò tìlú Èkó ọba ní í ṣe Ògìyán ti Èjìgbò ọba ní í ṣe Èbùrú ti Ibà ọba ní í ṣe Akéjì ti Ìkejì Arákejì ọba ní í ṣe Ẹlẹ́kọ̀lé ti Ìkọ́lé Èkìtì ọba ní í ṣe Olúpàkó ti Ṣàárẹ̀ ọba ní í ṣe Olówú ti Òwu Ìsìn ọba ní í ṣe Ajérò tìlú Ìjérò ọba ní í ṣe Arágbìjí tilẹ̀ Ìrágbìjí ọba ní í ṣe Alára ti Arámọkọ ọba ní í ṣe Ọlọ́họ̀ tìlú Ọ̀họ̀ ọba ní í ṣe Oníjàbẹ tìlú Ìjàbẹ ọba ní í ṣe Olójòkú ti Òjòkú ọba ní í ṣe Olúkòyí tìlú Ìkòyí ọba ní í ṣe Akàn ti Bàdágìrì ọba ní í ṣe Ọwá ti Ọ̀tún Ayégbájú ọba ní í ṣe Abìrà ti Ìlárá ọba ní í ṣe Onílàlá ti ìlú Làlátẹ̀ ọba ní í ṣe Sábìgànná ti Ìgànná ọba ní í ṣe Olóró ti ìlú Òró ọba ní í ṣe Ọwá ti Ìdànrè ọba ní í ṣe Olúrẹ̀sì ti Ìrẹ̀sì ọba ní í ṣe Òǹjò ti Òkè-Ò ọba náà ní í ṣe Alásì ti Así ọba ní í ṣe
Olúfọ́n ti Fọ́n Ọ̀ṣun ọba ní í ṣe. Olú Ìníṣà ti Ìníṣà ọba ní í ṣe. Olójúdó ti Ìdó Ọ̀ṣun ọba ní í ṣe. Olóòbù ti ìlú Òbú ọba ní í ṣe. Alíè tìlú Alíè ọba ní í ṣe. Onípẹ̀ tìlú Ìpẹ́ ọba ní í ṣe. Elésìẹ́ ti ìlú Èsìẹ́ ọba ní í ṣe. Àdìmúlà ti Ifẹ̀wàrà ọba ní í ṣe. Elérúwà tìlú Èrúwà ọba ní í ṣe. Olówu ti orílẹ̀ Òwu ọba ní í ṣe. Ẹlẹ́pẹ́ tìlú Ẹ̀pẹ́ ọba ní í ṣe. Olúkàrẹ́ tìlú Ìkàrẹ́ ọba ní í ṣe. Elése tìlú Ìlése Ìjẹ̀bú ọba ní í ṣe. Olúpo ti Àjàṣẹ́ Ìpo ọba ní í ṣe. Olúòkè ti Òkè Igbó ọba ní í ṣe. Olókùkù ti Òkùkù ọba ní í ṣe. Ọbaró ti Kàbà ọba ní í ṣe. Alápẹ̀rù ti Ìpẹ́rù Rẹ́mọ ọba ní í ṣe kábíyèsí. Ọwá àti Erùkù ọba ní í ṣe. Ọlọ́ta tìlú Ọ̀tà ọba ní í ṣe. Ọlọ́jà Ẹkùn ti ìlú Ìgbẹ́sà ọba ní í ṣe. Alágbà ti Àgbárá ọba ní í ṣe. Alágbà ti Àgbárá. Ọ̀sọ́lọ̀ tìlú Ìsọlọ̀ ọba ní í ṣe. Oníbà Ẹkùn ti Ibà ọba ní í ṣe. Àrólé Ọlọ́fin Adó-odò ọba ní í ṣe. Àjàláyé ti Ìpẹ́tù Ìjẹ̀ṣà ọba ní í ṣe. Àgbọ̀nà ti Ìṣànlú ọba ní í ṣe. Ẹlẹ́rìpa ti Ẹ̀rìpa ọba ní í ṣe. Aládó ti Adó Àwáyè ọba ní í ṣe. Elégbòro ti Ìjẹ̀bú-Jẹ̀ṣà ọba ní í ṣe. Apẹ̀tù ti ìlú Ìpẹ̀tùmodù ọba ní í ṣe. Ààrẹ ti Àgọ́ Ààrẹ ọba ní í ṣe. Onírúurẹ́ ti Rúrẹ́ ọba ní í ṣe. Aláràn ti Àrán Ọ̀rin ọba ní í ṣe. Onírà tìlú Ìrà ọba ní í ṣe. Aláràn ti Àràndùn ọba ní í ṣe. Elédìdí ti Èdìdí ọba ní í ṣe. Aláyé Ayétòrò ọba ní í ṣe. Akínlá ti Ẹ̀rìn Ìjẹ̀ṣà ọba ní í ṣe. Ọlọ́yàn tìlú Ọ̀yán ọba ní í ṣe. Òǹpẹ̀tù ti Ìjẹ̀rò Land ọba ní í ṣe. Olósì ti Òsì ọba ní í ṣe. Olóròrúwà ti Ọ̀rọ̀rúwọ̀ ọba ní í ṣe. Olóró ti Òró Àgọ́ ọba ní í ṣe. Ọlọ́bàgun tìlú Ọ̀bàgùn ọba ní í ṣe. Àtàwọn kábíyèsí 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 kábíyèsí. Tá a bá wá ń sọ pé nínú gbogbo kábíyèsí yìí, láti ibi tí mo ti bẹ̀rẹ̀ débi tí mo mẹ́nu dúró, ta ló lórí ọba nínú gbogbo wọn? Olórí ọba wà o, àfi tá a bá fẹ́ tanra wa jẹ. Ìgbàlẹ̀ àṣà ní fa orílẹ̀-èdè sókè. Àfikún àrà ọ̀tọ̀ rèé tó gbé ẹwà Yorùbá sórí àpèrè. Kò sóhun tí fáṣítì Home of Bid and Supernatural Store. Sílẹ̀kẹ̀ ẹ̀yùn lẹ́fẹ̀ ni àbísẹ̀gì. Èyíkéyìí ìlẹ̀kẹ̀ àbáláyé pátá tó fi mọ́ ìlẹ̀kẹ̀ ifá pẹ̀lú onírúurú ìlẹ̀kẹ̀ òrìṣà. Ṣé igbá ajé lẹ́fẹ̀ ni àbí bòrí? Àwọn ni wọ́n ń sin adé fáwọn ládéládé tí wọ́n sílẹ̀kẹ̀ fáwọn lóyè fáwọn aláyẹyẹ gbogbo àtàwọn tí wọ́n fẹ́ ṣègbéyàwó. Ṣé ọpọ́n ifá lẹ́fẹ̀ ni àbábẹ̀bẹ̀ ẹgbẹ́ ọ̀pẹ̀lẹ̀ ìrọ́kẹ́ ọ̀pá ìrùkẹ̀rẹ̀ ìdè àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ síwájú fún ìdánilẹ́kọ̀ọ́ ẹ̀mí pẹ̀lú ìmọ̀ràn. Ẹ kàn sí wọn ní Àtúnfàtò complex àdójúkọ ilé epo Jefad opposite Jefad filling station Òkè Ẹ̀fọ̀n Abẹ́òkúta ìpínlẹ̀ Ògùn tàbí láàfin Àtúnfàtò 7 Ọlọ́runṣògòtù Ilé Ifá Ọ̀ṣọ́mọ̀rin Ọbántòkò Abẹ́òkúta 081-031-93366 tàbí WhatsApp 0805-531-3495. Kò sóhun tí fáṣetì Home of Bid and Supernatural Store ìgbéga àṣà Yorùbá ńlá yàn láàyè. Olórí ọba ọ̀hún ni wọ́n ń kì pé olújàmbí ti ẹrù tó pọ̀ tí ń jẹ́ káyá. Ọba tí ń jọba tí ẹ̀ ní tọ̀sán tòru ọba yìí a máa jọba ọ̀sán nìkan tó bá dòru ọba yìí a sùn wọn ọmọ ibi tán wà mọ́. Ìrùkẹ̀rẹ̀ àgbébì kan, adé àgbébì kan, olórí àgbébì kan, bàtà tí wọ́n ní àpélẹ́sẹ̀ àgbébì kan. Ọlọ́run ọba mi lolórí ọba. Èyí ni mo fi ń pè fún ìṣọ̀kan gbogbo ilẹ̀ Yorùbá, tí mo fi ń pe gbogbo ládéládé gbogbo lóyè. Ẹ jẹ́ á fi ìgbànú kan ṣoṣo ṣọ̀já. Ẹ jẹ́ á lo gbogbo agbára, ìmọ̀, òye, ọgbọ́n, ipò ta ní. Ẹ jẹ́ ká lò ó fún ìlọsíwájú Yorùbá. Ọlọ́run ọba mi lolórí ọba o. Ẹnu mi kó tó pò yìí ní fi dákọ ẹnìkan àbí dákọ kábíyèsí kan òun lolórí ọba. Ibi tẹ́yìn àgbààgbà tẹ́ ẹ bá sọ̀tàn sí ńlá gbà. Wọ́n ní bí ọmọdé bá lọ́gbọ́n lórí kó fi ta àgbà lọ́rẹ. Àgbà ní ńlànà kọ́mọdé ó tó tọ́.